Horos madihita sa luhu na mangina. Horas. Ala na yung pukaw ta maacarata. Tapay hutihu maacara na adong dihita. Molosoha hut madok mauliate tu debata dohita. Apalatongod di bagasan partikyanon. Ala padonganyon na tuhita. Mga ramoti ari ni nguluta siya taon na salpui. Saha tu taonon. Sialani hudok matuhita sa luhut na. Poparan di Badjar Nahor. Boru bere ibebere. Marhite tabe tuhamu sa luhut na hinaholongan. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Shalom tabe parhorasam ma dihamu sa luhut na. Bere ibebere. Tama pasahatot tama uleate dohot puji-pujiat tu debata parholong rohay. Nasay manupahi pardalanan ni ngolutta. Ditikyope martangiang dohita mangido tutuhani. Asa totong diramoti hita laho madalani ari-ari ni ngolutta. Jala dilehot Tuhan nang hasadaud dihita. Luhut poparan Badjar Nahor. Boru bere nang ibebere. Atong tapukka ma pertanyaan ngata di bagasan Lasniroha Marid de Mahita.